Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi ad nexdem imensi n lmulud. Ssarameɣ d la vidéo ara wen-id-iɛeǧben. Dagi ṭṭfeɣ-d llubyan mangetout, sriɣ-tt ad terkem. Dagi ssardeɣ seksu. Twalam amek i xeddmeɣ nekkini seksu. Ensuite ad t-ǧǧeɣ ad yekkaw. Dagi ṭṭfeɣ-d tlata tbeṣlin, akka i twalam, ẓḍiɣ-tent, neɣ ad tgezmem d timecṭuḥin. Dagi mi d-rekmen waman, kkat ad xedmeɣ la sauce-agi-nni daxel la cocotte, akken i twalam. Dagi en premier ad ɛeddiɣ ad s-rreɣ aksum. Dagi ad t-id-xedmeɣ s llubyan-nni mangetout. Après kunwi xedmet-tt-id akken i wen-yehwa, lxeḍra i tḥemmlem. Tzemrem ad t-id-txedmem s upuli daɣenni. Dagi rniɣ aciṭuḥ n zzit, akken i twalam, ur s-ttḥawalet ara. Dagini ad s-rreɣ lebṣel, nniɣ-d nekkini ḥawleɣ-as, ḥemmleɣ lebṣel di lqut. Hatay akka i twalam, ẓḍiɣ-t. Neɣ ad t-tgezmem d amectiṭuḥ s lmus. Dagi ad s-rnuɣ ẓrudiya. Ma twalamt aksum-nni aɛeṣṣa yeqqur, xedmemt qbel ciṭuḥ ad yeww uksum-nni, wamek ara s-ternumt ẓrudiya. Hatay dagini ẓḍiɣ diɣen ṭumaṭic. Xedmeɣ-as tlata tṭumaṭicin. Cqecreɣ-as, kkseɣ-as la peau-nni, akka i twalam ẓḍiɣ-tt-id. Ad ɛeddiɣ ad tt-rnuɣ ar daxel la cocotte-nni, akka i twalam. Dagi ad s-rnuɣ les épices, xedmeɣ-as, akka i twalam, lmelḥ. Dagini rniɣ-as ifelfel-nni azeggaɣ, paprika. Dagini rniɣ-as lkesbar, la coriandre en poudre. Akked ciṭuḥ ifelfel aberkan, poivron noir. Dagi xedmeɣ ciṭuḥ n zzit i seksu-nni, rriɣ-t ad d-ifuṛ abrid amezwaru. Dagini mi d-ifuṛ abrid amezwaru, dagi ad t-id-kkseɣ. Ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n lmelḥ akka i twalam sufella. Ad as-smireɣ aman. Hatay. Smirwet-as aman, ur ttagadet ara. Ad isew kan ayen i yeḥwaǧ. Le reste nniḍen ad d-ffɣen d akessar. Hatay. Zzyada-nni n waman, hatay anda d-teffeɣ d akessar. Ensuite, ad t-id-qelbeɣ akkagini ar lǧefna-agi, akka i twalam. Ǧǧewt-tt ad ifuṛ akken i waḥed 15 minutes. Hatay dagi ddmeɣ-d zzit i yi-d-tefka tmeṭṭut ɛemmi. Ad m-d-iniɣ tanemmirt-inem tameqqrant, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Hatay ddmeɣ-tt-id ad dehneɣ yes seksu-yagi-nni n lmulud. Hatay. Dagini ad s-xedmeɣ zzit tzemmurt, akka i twalam. Hatay dagini ad ɛeddiɣ ad s-xedmeɣ akk akkagini. Ma twalam ixuṣ aman, rnut-as sufella aman. Buqut-tt akken i sufella s waman, imi akka yeḥma, i wakken ad isew. Hatay nekkini dagini galɛum-as aman. Hatay dagini ad t-rreɣ akkagini ɣer yiwet n lǧiha ad isew aman-nni, hatay ad iqqim akkagini 2-3 minutes, bac ad t-nerr ad d-ifuṛ abrid amezwaru. Dagini ifuṛ abrid amezwaru, ad d-ifuṛ wis sin iberdan ensuite. Hatay dagini aksum-nni yewwa akked ẓrudiya-nni. Hatay akka i twalam, teffeɣ-d lmerqa ay ack-itt, teffeɣ-d bninet. Nniɣ-d seksu lmulud, kul seggas ncallah ad ken-id-yettaf bxir wa ɛla xir, s ṣṣeḥḥa d lehna. Am kunwi, am twaculin-nwen. Hatay dagini ad ɛeddiɣ ad d-kkseɣ aksum-nni dagini dayen yewwa. Teẓram la cocotte, dqiqa, dqiqa yettewway weksum daxel la cocotte. Dagini rniɣ-as lḥemmeẓ, nekki lḥemmeẓ-agi-inu yewwa. Ma ur yewwi ara, arut-tt akk d ẓrudiya d weksum-nni, ara s-terremt lḥemmeẓ. Dagini teqqareɣ-as llubyan-nni, llubyan ad tt-terkmemt kan akkenni ciṭuḥ. Ensuite ad ternu ad teww daxel useqqi. Hatay dagini uɣaleɣ-d ar seksu-nni, xedmeɣ-as daɣen ciṭiṭuḥ n zzit. Hatay ad t-id-tefrumt akk akkagini, bac ad t-nerr ad d-ifuṛ wis sin iberdan. Akken teẓram, seksu yewwan déjà, nesfuṛuy-it sin iberdan, ma d win ara d-tfetlemt sur place, ad tesfuṛemt tlata iberdan. Mi ara d-qqareɣ akkagini, c'est pour les débutantes. Ẓriɣ, Allah ibarek, tessewwayemt irkelli, ulac win ur yessinen ara ad yesseww seksu, mi nniɣ-d llant telmeẓyin iḥeṭṭḍen yid-neɣ. C'est pour ça i d-qqareɣ akk akkagini. Dagini ad t-ɛemmreɣ ɣer tseksut, ad t-nerr ad d-ifuṛ wis sin iberdan. Ha-t-aya ad teǧǧemt akken i waḥed 10 dqayeq ar 15 n dqayeq ad d-ifuṛ. Ha-t-an dagini ifuṛ-d wis sin iberdan. Ad t-neǧǧ dagini ad yismiḍ. Dagi à la fin rniɣ-as-id taxsayt. Ha-t-ay dagi ad sekkreɣ la cocotte. Ad t-ǧǧeɣ akkenni même pas 10 dqayeq. Ha-t-an dagini anda yewwa useqqi-nneɣ, yeffeɣ-d yack-it d aẓidan. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen.